Hello everyone! Welcome to my channel, Roshan Rohan Vlogs, and please don't forget to subscribe. Click below for more music. Nagdakkel tamuging mo, nagdakkel pa'y tamulagat mo, baliktad pa'y talapayag mo, lepet pa'y taagong mo, nagdakkel tasubsub mo, rumrumwar pa'y tangipen mo, nagbangsit day tasang aw mo, maulaw pa'y takaabay mo. Diyos ko, kasla rupati aso, kasla sunggot di kabalyo, tarupam ket simunggo, kinurat pa'y tatel-tel mo, kinamuro pa'y tamuging mo, ada pa'y leteg na taubet mo, nagngisit pa'y taselang mo, pigis day ta t-shirt mo, pigis day ta t-shirt mo, pigis pa'y ta short pants mo, pigis pa'y ta chinelas mo, pigis pa'y ta chinelas mo, pigis pa'y tangiwat mo, pigis pa'y tangiwat mo. Diyos ko, kasla rupati aso, kasla sunggot di kabalyo, tarupam ket simunggo. Diyos ko, kasla rupati aso, kasla sunggot di kabalyo, tarupam ket simunggo. Nagbangsit day tapay ud mo, nagbangsit day tapay ud mo, nagado pa'y day takalyo, singkol pa'y day tatadjag mo, karinda numenta mukod mo, rumrumuwar tagukod mo, nakaparang tagigis mo, suprat day taagong mo, madano man no aktudo. Diyos ko, kasla rupati aso, kasla sunggot di kabalyo, tarupam ket simunggo. Diyos ko, kasla rupati aso, kasla sunggot di kabalyo, tarupam ket simunggo. Kinamanaw tatingget mo, piniged mo, piniglat aluplup mo, piniged mo, ay nagatidok tatingget mo, piniged mo, mabekkel kano idumog mo. Diyos ko, kasla rupati aso, kasla sunggot di kabalyo, tarupam ket simunggo. Diyos ko, kasla rupati aso, kasla sunggot di kabalyo, tarupam ket simunggo. No pa'y nauyaw to'y kansiyon ko, no pa'y nauyaw to'y kansiyon ko, fuera de los buenos apo, fuera de los buenos apo, ngem no na gusto ang gayem mo, ngem no na gusto ang gayem ko, ay ulitem to'y kansiyon ko. Diyos ko, kasla rupati aso, kasla sunggot di kabalyo, tarupam ket simunggo. Diyos ko, kasla rupati aso, kasla sunggot di kabalyo, tarupam ket simunggo.
Idi na panag nagbakasyon, ijay balay ni Lolo Asyon. Pinagsida nagtibalatong, ngem na sobraan at bugoong. Nagabraw pa'y ni Lolo Tirabong, nalaukan sabong ti alukon. Sinagpawan na pa'y ti ipon, nagimasket din si dataltalon. Syon, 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 ni Lola Syon mahilig kita. Uray ko ribet-bet ken nagang, alulusen na iti parbangon. Gagaraen na tunggalag kalong, ket ni Met Lolo Asyon. Paborito na trangaw ti uto, at kapay paryaken kangkong isot pamigsa na magbayo jay alson. Syon, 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 hirabi ikan parbangon, sisi imek da Lolo Asyon. Agkundundun day jay abong, agi ikismet ni Lola Syon. Nagkireken ni Lolo Asyon, pinagkatnan ni Lola Syon. Mahilig gagayam ti aksyon, epekto kanut si dataltalon. Syon, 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 lumakari ingag iparbangon, agin inudon ni Lola Syon. Kasla na laylay asabong, din sa pinaturong ni Lolo Asyon. Irapin na ti agtababong, sabay singlot sabay puna sagong. Ket ni Met Lolo Asyon, ganado na sumalog jay kaltalong. Syon, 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 nitatang kumit ket balyudong, kanayon na mapan magiponsyon. Lumalamot ken manang inom, agyawid pa'y adu abinong. Ninanang kutay masursurong, kanayon magdalus ti obong. Iso na pa'y ti agaradong, nisot ti manigeri jay taltalong. Syon, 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 malagip ko na tatyag kaltanon, masapa at naging parbangon. Itugot nak ni Lolo Asyon, tayin kaniya galat oong. Ninanang ko numapan mamanong, sumurot at bagkat kukbayon. Agusarap pilin nagakalugong, nagragsakit indag italtanong. Agusarap pilin nagakalugong, nagragsakit indag italtanong. Syon, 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 Ana, bakit kumusta ka itan? Naawat mo kadiday tay kwartan. Asweldo ti makabulan, ako ng media pagpuuna. Tanegosyo di mo baybayan, tapno pumintas ti masakbayan. Harapa at takit matungpaldan, pati ang nagtakit makaadaldan. Hindi na minsan na nag-face call ta, ay anyan apan nakasurpresa. Kagita bibig nakalablab baga, ken nagpuskol pa'y make up day tarupa. Ket no tunggal tumawag ka, watalat tatin ka ibagbaga. Nupay awan ket yutangan ka, tako ng met at wishing fit anak ka. Ngem anya ti madamdamag ko, amaladla daw panagaw awit mo. Ngem kon
nag-overtime mo. Kasla madiman ti marikrik na taadot inag madamdamag kanayon ka kanu ijay lawag katay kabit mo inka kasinarap hindi na minsan nagtatawag ko anak ka po kendinanang ko ay anak ko gawit ka kuman tada kita anak yu na baybay andan nagawid akadyak imbagbaga tatat nung sorpresain ka ngem anya nakitut ko at damit pening ka kagagabo ay anya na nagkasang tiin na nagmanagan ni bakit ko sukat na tikim mabalyo nga ingat laat tay negosyo ket na bangkraptan tay bangkuta ket nakikidan dali tay lugan na isang dadan dagitian nakta ket natukhanggan. Kasla madiman ti marikrik na taadot inag madamdamag kanayon ka kanu ijay lawag ketay kabit mo inka kasinarag nagawid ka kadyakin bagbaga tatat nung sorpresain ka ngemanya nakitut ko at damit tenin ka kagagabo ay anya na nagkasan tiin na nagbanagan ni bakit ko kating sukat na tiking mabalyo na ingat lahat na negosyo ket na bangkraptan kay bangkutan ket nakikidan dagitay lugan na isaldadan dagitian nakta ket natukhanggan dagitay lugan na isaldadan dagitian nakta ket natukhanggan. Denggem mandung mo o bakit ko day ti mandar kutain ka agdigos ket rumabiin nagpupuni-punan kat kinasadot kinadugyot ka payod mo ay nainggit ang do sagan na ang kati rabii asumang bayta ipapastat ililiw takuma tauray nuwag patpat nagay ket man subasta na bangluka nusyak tuti umaprus di kanto bigbiglaen to'y imag di munto iwalwalin
Hitet ko ti amin tuwa, kaya't mo ipaay ko ag-enjoy kalaen. Uray sinuti agdepa, uray sinuti kumuntra arami dek kayat kuken ka. Uray pakatayat ay batukek nulakit di agdigos ka. O bakit agdigos ka, tatapno na banglukan. Kani kabit agur uray, tano na ang ka talawang ka. Kabit nagimaskan nga agluto iti ikan, tay tilapyam apigaran ay nagbanglo kabit tirain ka. Denggam mandungo o bakit ko day ti mandar putain ka agdigos ket rumabiin. Nagpupuni-punan kat kinasadot kinadugyot kapay udmo ay nainggit ang do. Sagan na am kati rabii asumang bayta, ipapastat ililiw tapuma. Kauray nuwag patpat nagay ket man subasta na bangluka. Nusyak puti umapros di kang tubig biglain, to'y imak di munto iwalwalin. Itet ko ti amin tua, kaya't mo ipaay ko ag-enjoy kalaen. Uray sinuti agdepa, uray sinuti kumuntra arami dek kaya't kuken ka. Uray pakatayak ay batukek mulakit di agdigos ka. O bakit agdigos ka, tatapno na banglukan. Tani kabit agur uray, tano na anggot ka talawan ka. O kabit nagimaskan nga agluto iti ikan, tay tilapyam apigaran ay nagbanglo kabit tirain ka. O bakit agdigos ka, tatapno na banglukan. Tani kabit agur uray, tano na ang ka talawang ka. Tatang kuwa mamalot, ipusta na amin na baon. Nuang baka manok, pati kabalyo, agrama, taraken ko nga aso. Ninanang kuwa chismosa, ken sobra kinaaljud na. Inal daw amapan ichay karuba, ang chismis igit kalsada. Nitatang arit palutan, bida di pagbulangan. Ninanang somrat labit na, awag daray na chismosa. Nusumang pedadua, aga pada taawan masida. Kaldero aklo pinggan kutsara, tumayo igit kalsada.
ken sobra kina Arjuna inaldaw amapan ichay karuba at chismis igit kalsada nitatang arit palutan bida ti pagbulangan ninanang sobra't labit na awag daray na't chismosa sumangpet da dua agla pada tawan masida kaldero aklo pinggan kutsara tumayo igit kalsada itatang arit palutan bida ti pagbulangan ninanang sobra't labid na awag daray na't chismosa nitatang arit palutan bida ti pagbulangan ninanang sobra't labid na awag daray na't chismosa awag daray na't chismosa. Nagdudumat klase ti babakla ada mahingin ken arindangga ada bakla pa jurangga ada bakla anak wancaka ada bakla aru marampa agin diretsa wan meti kwartana kaslapan panikirupira biki mapan nagsarak wapo alalaki tay bakla anak kami suot isuda tay simple abastos mahilig da apasimpot nalaing dapay nga agnot-ngot tay bakla aking mabala bakla pakarkarawa ada bakla pajurjurangga ada bakla adil patera ada bakla nga iskandalosa ada bakla nga basagulera ada bakla nga bimampira ada bakla kasla Dracula babakla aru marampa ada bakla kasla Dracula babakla aru marampa rampa na mga bakla.